N'abamenyi korwase wodi yabo chiebungi abo machoge burabwe county ya Kisii nigo besokire na kumochia oburayi obobe bwaye Obadia Barongo yoro buchumbe bwensemeyo asekeria abagosereire gochia gokora korobekana eryo kwemurunganiria obokoreri obwo na kumugania abega kurigereria achiagatie chire chiria betega kubariera abamenyi bechinsemecho na gochikerania umuriketo Frida Kerbo na mange. Okwemurungania nigo kwenekigwa ase kenyoro kia Nyabongo kubwatikana no gutaisanika no boraibu mubunge obumachoge borabu Obadia Barongo. Okwana nigo baenekia ogochandika anene ase ogotagorigwa omoromu oyo oraterire ase Obadia aberiga kugora angao eliokorosia chipara. Boigo nigo baerera omuchando bokuborwa gwestima ase transformer yabeteke gosalika goikira bono iga etararosigwa. Turi Banyabonga bayibore Banyabonga twachandika. Ebintu byete byonje bikoborwa byati gukabi go rusiko. Moromu go rusiko tubota mwana Munyabonga kubikuna ibintu byo. Abana baito mbabwati na olesi into bakororera bono to singa boko kibugo kya na yo mekonde sku. Mozimi Barongo. Ngiyo banda tokorera. Eto yeto bakwajikura. Ato tokorenda abana banyorere burabusi bore basomero. Engane yoni goya egwokoboko no mugaka Suleiman Morekamu aseba gosereirie okorobekana litkolia Jumatano onyomubungo yota kwimukie getambukiro na bayogokora amonchereria yo. Bana abakuranire tindikoira na maera minke na andu mwasirisia bwasayo rondo tinga twachande kire Nyabongo aso umuriro to cyane tene kipara ngendo tengabono umugambi twagwaye tugambi toinyore 1900 bono Jumatano ego ngokora toli maandamano ogotarosigwa gwechipara asensemo yabochi ngati yabiri byarentali birera gati yabamenyi bensemeyo ekero nkoligererie egento gyatusumbwa toche kuchaka kuandamana gusitoberamo tukubuli obumaene bwaitu nkeringa chipara cheitu chiabochi mo especially asensemo yeri tembo location pare echunchi anyakorosi bulinde chipara chinde nkeigo chiabochi chiakuniru nchiri chikoirorwa lakini chipara cheito chiabochi tichirosiri nchiana korosiwa na inde karo chikorosiwa chikolemwa chiabe kwa moromu yotari gutabukie para Tinga kechi oboigoni goba mochia ogotaroserigwa kwegetigie chigosori kia Nyabongo ase myakene bono ase nonya nabo abasaye basinyire gokinia ebiegwa byabo okwana nigo baeneke buna nonya magaga yogotara asabisi yomubunge Barongo gitambukiro kende tikera imukigwa kwana igoro yegeti kia Nyabongo egeti gitu kiabeire gesari getamatuka manga myakene twachiro bisi yo mwesimiwa Barongo tonyora abaneba abachiri abafanyikazi bae twabatigera iki information mbari ko twakenda egetigie itekere kebe bana tosinyire ngai bago chiasara abana egetie kegegwana kerosigo abana baitomba bwa talent Boigoni gobaenekia okwebwa asensemo yamagendero anene ase obokoreri obwa beire bokwirana magega nigo baorokia okogege chigwa mono ase bairabuna nigo babeire bagocha yuano nyamagega yogwa kachikura na boigogochora abarai babo bochise itandoro jimagendera gokono twachore tabarai ntwaba oche kole kanange to kugambu bobenge to kuguru ngakibona twaroriru paka twarori nge tugwende kuguru obajumbe batenga bari tokana twabahaji basange batwaji bona magendo tayo tora hebu ende kyange chirisa bona nkubolyo nyendi yanyari kana muzo Barongo ochichori geringa etransforma y'abantu banyabongo nkitari koregas ekyara chingongo chinde okogenda kwa change transforma chiasere kandi kwa change ntuinki na inentu nabantu abaochigaiga na intu nabantu kwende kuligire ne byongosi batochora Frida Kerubo Ndizi TV.